أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله، ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله محمد بن عيسى، ثم إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي أصولهم وفروعهم، ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين. إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل
صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واسقينا يا ربي من عالمي يا ربي ورموق الشهادة يا ربي السعادة يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي وصفي كل مؤمن يا ربي ومي كل مؤمن يا ربي نومي المشبع يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد اللهم صل عليه يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شأنه خلق الخلق لحكمة وضوى عليها علمه وبسط لهم من فائض الملة ما جرت به أقداره القسمة فأرسل إليه مصرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه بعوالم الشهادة والغيوب وما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت به هيكل المحمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وضرست فرد العوالم بطراز التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم
بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده ثقلان فتنتصر أسراره بالأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سبب فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الألم الأولى جل من درب الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد سرق بالحسن أعلى مقام وتنهى في مجده وتعالى لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يسيء ضلالا وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويهار في تعقل معانيه الجلال انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فجأ هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده فتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من خلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا نذيرا. فكان في يوم البدر الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من ملة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انكسر سرها في البحر والبحر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز بها بخلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله باسمه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه فتبينوا ظلال الصرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنسر ذكراهم نسير. اللهم
صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى
أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت فيضة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين، حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه، وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار زهوره وبار، فتعلقت همة الراقم لهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف، وإن كانت ألسننا تنفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين، وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظه من سير أشراف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولاعج التشوق إلى سماء أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حرقته في الأنامل مما استفاده القوم من صفات هذا العبد المحمود الكامل وسمائله التي هي أحسن السمائل، وهنا سنة أن نثبت ما بلغ إلينا في سعي هذا الحبيب من أخبار وآثار، ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنجى بهدائك الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المسورة أن أول شيء خلقه وهو النور الموضوع في هذه السورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تبرأ الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء، نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم بالبعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية، إذ تنصت من شاءت من
بكمال الخصوصية فاستودعت هذا النور المبين أسلام ومتون من صرفته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصص بالتكريم أبيه الكريم عبد الله عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوة آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صلب عبد الله فألقوا إلى بطنها فضمت أنساؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وسولها فحملت برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تسكو منه علما ولا عللا حتى مر السهر بعد سر من حمله وقرب وقت بروجه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم ويضاد فله وتنتشر في آثار مجده الصغير صل وسلم صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
صل وسلم وبارك عليه وعلى سرور وابتهاج بقرب جهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت بحملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضبخة بالفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الزهور بعد تنقله في البطون والزهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين حبيب أعلن للسماوات والأرض ومن به الرحيم وأنظر لله على أهل الوجود داسية ولسنة الملائكة بشير العالمين بعدهم ولا إله إلا الله سبحان الله ولا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله والشفاء المستور يمرز المروق في عالم الظهور نورا فأغل نور وأبدل لهم أعلى من لم الله عليه نعمة بالخواص الأمة أن ينظر عند وضعي أمة أنيس الجلال المسمود وبشارة بهدى السباق الممدود فحذر من ذوق سيدة ومريم والسيدة آسيا ومرمى من الحور العين قسم الله له من الشرب القسمة الواهية بل الوقت الذي غلب الله على حضوره وجود هذا المولود فبلغ سبحان البال من النور على الأمور وبرز المحامد المحمود ولله بدعيه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك
رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ربي فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام واعطينا ما قد سألنا من عطاياك الجسام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وكريم الأرواح منا بلقاء خير الأنام وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤميا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجده وسماء وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مخدونا مكحولا مقطوع السرة تولت ذلك لشرف عند الله عند القدرة ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب وقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أمه الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فسهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك قالت الشفاء فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض قصور الروم قالت ثم ألبسته وأرجعته فلم أنشب أن غشيتني ظلمة ورعب وقشعريرة عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت بي قال إلى المغرب وأسفر ذلك عني ثم عاودني الرعب
والظلمة وقشعررة عن يساري، فسمعت قائلا يقول أين ذهبت بي؟ قال إلى المشرق. قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى ابتعثه الله، فكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه، وأن عين عنايته في كل حين ترعاه، وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم بالمحاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا، وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا، فله الخلق السهل واللبس المحتوي على المعنى الجزم. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة، وولد الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة، وله مع سورة أخلاق الهيبة القوية التي تبتعد منها فرائس الأنبياء من البرية. ومن نشر به تعطرت الطرق والمنازل، وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. وهو صلى الله عليه وسلم جميع الصفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بأشرف الخصوصية، فما من خلق من البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. أجملت بوصف الحبيب شأنه وله العلا بمجده ومكانه، أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تنوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم، وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المكرم من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. وحسن مني أن أمسك عنة الأكرام في هذا المقام، وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. السلام عليك وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يوصل ختمك من يحسن التقديم، وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وسلم. اللهم صل وسلم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمة الله علينا ما في علم الله. صلاة وسلام دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي بالأعمال المقبولة والتوجه بالتوجهات الخالصة والصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال، فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة.
نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن نصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأبي الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأبخر في كل موطن من مواطن القلب ومظهر قاسم إمدادك بعبادك وساكن وسير شريك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أدوارنا وتقلبتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا تقبل منا ما تحركنا به من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبطريق اتباعه من السالكين ولعهدك من الحافظين ولحقك وهبك المؤدين ولأهلك من الحافظين اللهم إننا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا ذنوب جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعل من نصر هذا الحبيب ووزر ووالاه وظاهر وعم بركة وشريف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووالدينا وجعل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنين في جميع الجهات وأهل راية الدين القوي في جميع الأقدار منشورا ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا نصورا واشف اللهم قربة المكروبين والدين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وبسط العدل بملاة الحق بجميع النواحي والأقدار وأيدهم بتأييد من عندك ونصرنا على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحسين من جميع البلايا وبالحسن المكي من الذنوب والخطايا وأدمنا بالعمل بطاعتك وسلك بخدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيد إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت
الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير وابتغاء وجه الله سبحانه وتعالى وقربه ومرضاته وثوابه وجامعة لكل نية صالحة. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. رضي الله عنا وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله به. فائدة نفيسة في بيان صلاة التسبيح وفضيلتها. Ini suatu faedah yang amat baik pada menyatakan kelakuan atau perkara sembahyang sunat tasbih dan menyatakan kelebihan yang tersebut di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di dalam bab selanjutnya masuk kepada perkara di dalam menyatakan kelebihan-kelebihan sembahyang sunnah, di antaranya yang paling utama itu sesuai dengan hadis Nabi adalah sembahyang tasbih. Bermula kelakuan sembahyang tasbih itu seperti disebutkan oleh Imam Al-Ghazali, artinya tata cara sembahyang tasbih yang dipakai di sini sebagaimana apa yang diterangkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Dengan dua riwayat juga pulang Imam Ghazali menjelaskan dua riwayat, artinya dua kaifiyah. Adapun riwayat yang pertama, cara mengerjakan sembahyang sunat tasbih. Cara pertama itu yaitu hendaklah engkau sembahyangkan 4 rakaat. Maka jikalau engkau sembahyang pada siang hari, maka perbuat 4 rakaat itu dengan satu salam jua. Jadi amun sembahyang tasbih itu boleh dilaksanakan siang atau malam, selawas bukan di waktu yang karohah, yang dilarang. Jakanya habis sembahyang subuh sebelum isyraq, kemudian waktu istiwa, kemudian habis sembahyang asar, yang artinya sembahyang yang kada didahului oleh sebab terdahulu. Maka ujar sini mun hendak menggawinya siang, gawi 4 rakaat dengan satu kali salam. Kada usah bertahiyat awal, kada bertahiyat awal. Mun bertahiyat awal sama sembahyang wajib. Niatnya lafzun niyah, usalli salat tasbih 4 raka'atin sunnatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Artinya sahajaku sembahyang sunat tasbih 4 rakaat karena Allah, hanya angkat takbir. Itu talaffuzun niyah. Kemudian di dalam hatinya itu sahajaku sembahyang sunat tasbih 4 rakaat. Dan jikalau engkau sembahyang pada malam hari, maka engkau perbuat 4 rakaat itu dengan 2 kali salam. Dan tiap-tiap 2 salam itu takbirnya usalli salat tasbih raka'ataini sunnatan lillahi ta'ala. Artinya sahajaku sembahyang sunat tasbih 2 rakaat karena Allah. Maka hendaklah engkau baca kemudian daripada takbiratul ihram, kayak biasa juga takbiratul ihram. Ingat ya, kalau takbiratul ihram yang mana ngarannya takbiratul ihram, jangan salah menyambat kayak takbiratul ihram. Lawas pada susah sembahyang kada tahu lan takbiratul ihram. Nah, takbiratul ihram itu apa yang disebut dalam kalimat Allahu Akbar, itu takbiratul ihram, dan itu termasuk daripada rukun sembahyang.
Selain daripada itu bang takbirnya namanya takbir intiqal, hukumnya sunnah aja juga. Maka hendaklah engkau baca kemudian daripada takbiratul ihram, kemudian baca doa iftitah yang masyhur. Atau engkau baca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Kemudian maka engkau baca Fatihah dan surah. Dan yang terlebih aula itu bahwa engkau baca kemudian daripada Fatihah itu pada rakaat yang pertama surah Yasin. Jadi yang afdal itu Yasin. Bis tuntung rakaat pertama Yasin tuntung akan. Hanyar bertahlil lah gurunya. Kemudian di rakaat yang kedua habis membaca Fatihah baca Waqiah. Nah, rakaat yang ketiganya surah Ad-Dukhan. Rakaat yang keempatnya membaca surah Tabarak atau surah Al-Mulk. Atau engkau baca pada rakaat pertama Wadduha boleh juga. Rakaat kedua Alam Nashrah. Rakaat yang ketiga setelah Fatihah adalah Inna A'tayna. Rakaat keempatnya Idza Jaa Nasrullahi wal Fath. Itu bacaan surah pilihannya. Atau engkau baca pada rakaat yang pertama itu Idza Zulzilatil Ardu Zilzalaha. Kemudian rakaat yang kedua Wal 'Adiyati Dhabha. Rakaat ketiganya Idza Jaa Nasrullah. Rakaat keempatnya Qul huwallahu ahad. Surah pilihan ketiga. Surah pilihan baca Alhaakumut Takatsur. Rakaat keduanya Wal 'Asri. Rakaat ketiganya Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat keempatnya Qul huwallahu ahad. Ini yang lancak kita amalkan ya lah. Ada kadang muntar yang membaca Yasin, Waqiah, Dukhan, Nun Tabarak sembahyang tasbihnya sekali-kali seumur hidup ya Allah baca Yasin sembahyang gitu ya kan. Belum membaca Yasin juga guru ajar misalnya Yasin Allahu Akbar. Dan segala bacaan ini yaitu doa yang kemudian daripada takbir dan surah yang kemudian dari Fatihah semuanya itu hamba nukil daripada risalah karangan tilmid Syekh Ahmad Al-Qushasi pada menyatakan bicara sembahyang tasbih. Jadi takbir tadi awal tadi pengganti iftitah lawan keterangan masalah surah ini jadi kalau ada di dalam kitabnya Syekh Ahmad Al-Qushasi dan lagi baca olehmu kemudian daripada Fatihah dan surah itu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala quwwata illa billahil aliyyil azim 15 kali surah dibaca kemudian tuntung Fatihah membaca Alhaakumut Takatsur hanya membaca Al-Baqiyatus Shalihat namanya kalimat subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar itu adalah Al-Baqiyatus Shalihat. Nabi memberi gelar itu Al-Baqiyatus Shalihat baca gitu. Ya, jangan istri yang solehat lain Al-Baqiyatus Shalihat. Kemudian maka engkau ruku ya Allah rakaat pertama ini dan baca olehmu di dalam ruku itu dulu subhanarabbil azimi wa bihamdi 3 kali kayak biasa juga. Kemudian baca olehmu lagi baca subhanallah
alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim 10 kali rukuk. Kemudian maka engkau i'tidal serta mengucap sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd, dan baca olehmu di dalamnya itu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Berdiri dari rukuk i'tidal ngarannya, tuntung itu baca pulang subhanallah 10 kali. Berapa sudah? 35 kali sudah. Kemudian maka engkau sujud serta mengucap di dalam sujud itu baca juga bacaan sembahyang biasa subhanallahil a'la wa bihamdih. Bacaan di rukuknya 3 kali, hajar baca pulang subhanallah alhamdulillah illallah wallahu akbar 10 kali. Kemudian maka duduk antara 2 sujud serta baca olehmu Robbil. Habis sujud yang pertama bangun tuh, ngarannya duduk di antara 2 sujud baca pulang bacaan yang biasa dibaca Robbil warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afu anni. Baca pulang subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah 10 kali. Kemudian maka engkau sujud yang kedua serta mengucap pulang subhanarabbil a'la wa bihamdih, baca pulang mujarridin tasbihnya subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar 10 kali. Kemudian maka engkau duduk istirahat dan baca olehmu di dalamnya itu subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim 10 kali juga. Jadi setelah sujud yang kedua hendak membangun kepada rakaat selanjutnya, bertahan dulu baca tasbih 10 kali, hanya bangun kepada rakaat yang selanjutnya. Maka perhimpunan tasbih pada rakaat yang pertama ini 75 tasbih. Totalnya hitungannya dari setiap satu rakaat itu 75. Mun dikali 4 berarti 300 telah 300. Artinya membaca tasbihnya 300. Setelah itu maka engkau duduk tasyahud dan baca olehmu di dalamnya subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Artinya apa? Terakhirnya ya sujud apa tasyahud terakhir baca dua. Maka engkau baca tasyahud hingga akhirnya. Setelah itu maka engkau memberi salam, kemudian maka engkau perbuat 2 rakaat lagi seperti kelakuan 2 rakaat yang tersebut itu juga. Jadi apabila malam 2 rakaat, apabila siang 4 rakaat selajur 1 kali salat. Kayak itu bang setiap kelakuannya, artinya peraturannya tuh kayak itu tata caranya. Dan jika engkau kehendaki 1 salam dan 1 tasyahud juga, maka tatkala selesai engkau daripada rakaat yang kedua itu serta tasbihnya, maka engkau bangkit kepada rakaat yang ketiga dan rakaat yang keempat serta engkau baca tasbihnya seperti tersebut itu. Maka lalu membaca tasyahud, maka lalu memberi salam. Maka jadilah perhimpunan tasbih di dalam 4 rakaat itu 300 tasbih. Dan barang siapa lupa akan membaca tasbih itu pada tempatnya, maka hendaklah diperdapatkan pada rukun yang kemudian ya, supaya ganti bilangannya itu 300 tasbih lah. Jadi jangan hendak membatalkan diri tatkala rasa kurang. Sudah 4 rakaat imam ada paham kurang tuh, kalau yang kurang tuh membaca tasbihnya lumayan. Kalau kada ingat mbah sudah berdiri ruku ya Allah, ruku baca tasbih sami Allahu liman hamidah Allahu akbar
Ya kalau ada ingat di i'tidal membaca tasbihnya. Mun kada paham tuh anu ulang pulang gitu aja. Kita tinggal. Ya kan? Oh, rakaat keempat sudah. Surahnya Yasin ulang. Ayo apa? Kada usah diulang, digabung lawan yang selanjutnya aja. Kada ini menjadi bekasah kayak ini keingatan ada kejadian terjadi, tapi kada di sembahyang tasbih bang kada. Jadi ada kawan waktu sembahyang hari raya pertama kali nih, yuk meminta ulun. Jadi artinya pada waktu itu pengarannya panitia ini kada bahabaran, artinya pada masjid yang ini sudah lawas orang mulai bulan Sa'ban menentukan bahwa pian jadi imam dan khatibnya sembahyang hari raya Idul Fitri. Ada bubuhan bapadaan yang ngarannya bapadaan mula pahanya patuh, jadi mula memahabari itu mula kayak orang anak basaruan baruahan aja esok hari raya hari ini. Jadi kada kau lagi bingung mencari, akhirnya sudah cariakan siapa, telepon kawan ini bisa aja, cuma artinya penampilan perdana. Pian masalah kada biasa tampil itu pian, berdiri jadi kada kau tegak, lamah lintuh, sudah khutbah dan lain-lain. Sekali khutbah, sini. Bismillahirrahmanirrahim. Dibalas lebih. Sini. Jadi sudah orang paham penampilan perdana pun belajar sudah aja belajar berataan. Belajar aja sudah berataan. Jadi pas sudah mengangkat takbir, ya kalau sembahyang hari raya, ya kalau membaca tasbih, membaca takbir kalau 7 kali juga. Rakaat pertama sekali aja membaca tasbih. Saking gugupnya tuh yang diingat langsung membaca surah. Makmum mabut juga, gelisah makmum sah aja kan juga ada ketahuan benar dia ada yang belajarnya makmum nih. Kada di masjid bang, artinya ada tempat lah, kayak itu dah. Kada orang hendak sama yang di kampung gitu. Jadi sampai sudah rukuk sudah rukuk, sekong maju, menggawil imam. Baik, kita ulang aja dulu aja. Iya aja kalau dulu gitu. Ulang aja. Jadi itu makanya itu hikmahnya belajar. Kada batal kada juga tertinggal sembahyang takbir, pian sembahyang hari raya pian tinggal takbir 7 kali lawan 5 kali terhadap apa juga. Artinya kada mengganggu rukun sembahyang kada. Lah. Kurang kan kalau takbir di dalam sembahyang kurang kan kalau disuruh menambahin. Kalau ada di sini kan pulang katanya sembahyang jar sekong 5 jar sekong 4 anu jar perhitungan aku 4 aja jadi jar sekong kampang berapa 5 sekong takonin 6 campur berarti itu kan. Ayo kayak apa kita ni kada usah nak ribut masalah kurang untuk tasbih ni dah. Untuk takbir itu kada apa-apa juga ditinggal tu ya sahaja. Ditinggal ya sahaja. Apalagi model kayak sembahyang tasbih ini. Ya ada, pasti ada ya kalau makanya itu hikmah Nabi Muhammad itu kadang-kadang ada melakukan kekhilafan untuk apa? Untuk kita. Bukan menandakan itu kekurangan Nabi sembahyang, ya kan? Kekurangan rakaat, sahabat dan beradab. Di belakang Nabi Muhammad kalau pang kurang pian sembahyang kada ingat kepian menyambati lawan imam kada sahabat tu beradab lawan Nabi sempurna aja ka sembahyang kita berbikin kurang langsung tangan pulang ngompat ya berada. Nah itu ada hikmah haramnya. Lalu ada sujud sahwi, lalu ada ini itu hukum karena istilahnya ikrar, qaul, fi'il dan macam-macam itu menjadi hukum pedoman bagi kita. Al-Quran yang menurunkan Nabi yang mempraktekkan itu. Nah. Jadi sunnah aja juga.
Jangan sembahyang tasbih itu kurang juga, jangan tumbur juga. Jangan tumbur juga, gabung kurang tadi. Di i'tidal tinggal gabung, berarti 20. Membacanya telah di sujud, jangan ribut. Maka sembahyangnya setahun sekali pulang nisfu Sa'ban. Imam memimpin akan kayak itu, aku rasaan aja kada rasa kada abdul benar, jadi tinggal dia baik ngulang aja kita. Nah, ketahuan dong pada belajar, lah. Jadi amun kurang jangan beributan, jangan hendak menggawil imam, jangan hendak digawil imam. Kalau menggawil baik bahasa aja kita guru aja, kita harap pada guru ngarannya. La ilaha illallah. Kemudian inilah riwayat yang pertama yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bagi bernamai Sayyidina Abdullah bin Abdul, menyamai bin Abdullah bin Abdul Muttalib, ala u'tika ala amnahuka ala ahbuka bi syai'in idza anta fa'altahu ghafarallahu laka dhanbaka awwalahu wa akhirahu wa qadimahu wa hadithahu khatahu wa 'amdahu sirrahu wa 'alaniyatahu saghirahu wa kabirahu tusalli 4 rakaat taqra'u fi kulli raka'atin fatihatil kitab was surah wa idza faragta min al-baqarah fi awwal raka'atin wa anta qa'imun taqul subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar 15 marratan summa tarqau fa taquluha 10 summa tarfa'u bi sujudi fa taqulu 10 summa tashdud ila akhir riwayat. Nah, ini ambilan yang kita sampaikan pertama tadi adalah riwayat daripada Abdullah bin Abbas. Apa bedanya? Karena ada perbedaan nomor 2-nya. Yang pertama ini waktu berdiri salamnya 15 lah perbedaannya kan. Ya ada yang waktu kita berdiri membaca Fatihah dan surah 25. Nah, ada di sisi sini lebih, di gawian yang lainnya dikurangi. Yang jelas satu kali sembah satu rakaat itu 75. Jadi riwayat yang pertama habis surah, habis membaca surah tadi ya kalau 75 ruku, i'tidal baca 2, kemudian sujud pertama duduk di antara 2 sujud pulang baca pulang, hendak membangun pada rakaat yang selanjutnya baca dulu tasbih. Itu riwayat yang pertama. Kemudian artinya hai aku hendak memberi akan dikau anugerah akan dikau adalah aku kasih akan dikau dengan suatu apabila engkau kerjakan akan dia, niscaya Allah ampuni bagimu akan dosa. Padilahnya orang sembahyang tasbih. Dosa ikam terdahulunya Nabi Muhammad aku ampuni. Dosa ikam terdahulu aku ampuni. Kemudian yang akan datang pun kayak itu juga. Yang hanya kesalahannya atau yang sengaja kah, yang kada sengaja kah, diampuni juga oleh Allah. Kemudian dosa kecil atau dosa besar, yaitu bahwa engkau perbuat sembahyang 4 rakaat sebagaimana ketentuan riwayat Abdullah bin Abbas. Allahumma salli ala Jahil Mustafa. Apabila engkau selesai daripada bacaan pada rakaat yang pertama itu, padahal engkau berdiri, maka engkau baca subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 15 kali. Kemudian maka engkau rukuk, maka engkau baca akan tasbih itu 10 kali. Ila akhir riwayat.
Maka ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkau perbuat yang demikian itu pada tiap-tiap hari, amun kawa sembahyang tasbih setiap hari. Atau perbuat olehmu jika tiada kuasa engkau berbuat akan yang demikian itu, maka tiap-tiap hari maka perbuatlah olehmu di dalamnya tiap satu Jumat lah, artinya seminggu sekali. Jikalau tiada kuasa juga memperbuat yang demikian itu tiap Jumat, maka perbuat olehmu itu di dalam sebulan sekali. Maka jikalau tiada kuasa engkau berbuat akan yang demikian itu pada tiap-tiap sebulan sekali, maka perbuat olehmu akan dia di dalam tiap setahun sekali. Apabila pada kawaju setahun sekali, ujar sidin, maka perbuatlah akan yang demikian itu ma'mur hidupmu segala. Apa? Yang demikian itu ma'mur hadapmu seumur. Ma'mur tulisannya sini, seumur hidupmu sekali. Setiap hari kada kawa seminggu sekali. Seminggu sekali kada kawa sebulan sekali. Sebulan sekali kada kawa juga setahun sekali. Amun setahun sekali kada kawa juga seumur hidup sekali. Sekali seumur hidup sekali ya kalau kurang juga kali kurang habisnya. Maka barang siapa yang mengerjakan akan sembahyang tasbih itu niscaya diampuni Allah baginya akan segala dosanya. Dan jika ada dosanya itu seperti buih di laut dan seperti pasir yang yang di padang, sekalipun demikian itu tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kata Syekh Abu Talib Al-Makki di dalam kitabnya Qutul Qulub, yustahabbu lahu an yusalliya salat at-tasbih fi kulli jum'atin marratan nahar wa marratan lailan wa hiya 300 tasbih bi arba'ati rakaat bi arba'i rakaatin in sallaha naharan la yafsil bainaha bi taslimin wa illa wa in sallaha lailan sallama biha salamain. Artinya sunat bagi seorang bahwa sembahyang ia akan sembahyang tasbih pada tiap-tiap hari Jumat dua kali sekali pada siang dan 2 kali pada malam, yaitu 300 tasbih dan di dalamnya 4 rakaat. Jikalau sembahyang akan dia pada siang hari, maka jangan diselingi antara tiap-tiap 2 rakaat itu dengan salam. Dan jikalau disembahyangkan akan dia pada malam hari, maka perbuat 2 kali salam, yaitu tiap-tiap 2 rakaat 1 salam. Itu namanya ketentuan atau kaifiyah yang pertama. Adapun riwayat yang kedua bahwa engkau sembahyang 4 rakaat seperti takbiratul ihram yang kayak tadi juga, kemudian engkau daripada takbiratul ihram itu membaca subhanallah subhanallah subhanakallahumma rabbana wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Ini bacaan iftitah menurut Syekh Ahmad Al-Qushashi. Atau engkau baca doa iftitah yang kayak biasa, kemudian wajar sidin baca subhanallah, artinya sebelum membaca Al-Fatihah lah. Ini cara yang kedua, sebelum membaca Al-Fatihah baca dulu subhanallah, habis akan doa iftitah dulu. Berapa kali? 15 kali. Kalau cara yang pertama tadi kayak apa? Fatihah, habis iftitah Fatihah baca surah hanya membaca tasbih. Kalau ini iftitah sebelum Fatihah membaca tasbih 15 kali. Kemudian hanya membaca surah, maka engkau baca Fatihah dan surah.
seperti yang telah terdahulu itu. Kemudian maka engkau baca tasbih 10 kali. Tuntung sudah setelah iftitah membaca tasbih 15 kali, baca Fatihah. Tuntung membaca Fatihah, baca ulang surah. Tuntung membaca surah, baca ulang tasbih 10 kali. Nah, ini bedanya. Kalau yang pertama itu tatkala membaca Fatihah dan surah 15 kali aja. Kalau yang cara yang kedua ini 25 kali. Terbanyak waktu berdiri. Kemudian daripada Fatihah dan surah itu padahal engkau berdiri kemudian maka engkau ruku, hanya kayak biasa pula baca subhanallah azim wa bihamdih, kemudian baca ulang tasbihnya 10 kali. Maka engkau angkat kepalamu serta membaca sami Allahu liman hamidah. Kemudian i'tidal itu lalu baca ulang tasbihnya 10 kali. Kemudian maka engkau sujud serta engkau baca subhanallah wa bihamdih 3 kali, kemudian baca ulang tasbih 10 kali. Kemudian engkau duduk di antara dua sujud, kemudian membaca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afu anni, baca pulang tasbih 10 kali. Kemudian engkau sujud yang kedua serta membaca subhanallah wa bihamdihi 3 kali, kemudian maka engkau baca di dalam sujud itu akan tasbih yang 10 kali. Kemudian engkau bangkit lagi berdiri betul pada rakaat yang kedua. Maka baca olehmu dahulu daripada membaca Fatihah itu, yaitu membaca tasbih ulang 15. Artinya bedanya mana? Bedanya tatkala waktu sudah sujud yang kedua, ya Allah, sujud yang kedua bangun aja. Cara yang pertama sebelum bangun ke rakaat yang selanjutnya membaca tasbih lah. Kalau ini kada, ya Allah. Nah, maka baca oleh Fatihah dan surah seperti yang terdahulu juga, itu kaifiyahnya yang kedua. Nah, daripada Fatihah dan surah itu 10 kali, kemudian maka engkau ruku, demikian pula perbuatan rakaat kedua seperti rakaat yang pertama juga hingga 4 rakaat. Maka jikalau engkau sembahyangkan pada siang hari, maka engkau perbuat akan 4 rakaat ini dengan 1 salam dan 1 tasyahud juga. Dan jikalau engkau perbuat pada malam hari, maka hendaklah engkau perbuat akan 4 rakaat. Nah, mengenai tentang 4 rakaat dan 2 rakaat kada berbeda pendapat. Sepakat sudah sama, cuma kaifiyah cara membaca tasbihnya aja. Kemudian kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, wa hadha huwal ahsan wa huwa ikhtiyaru Ibn al-Mubarak wal majmu' fi ziwayatain 300 syai'ah tasbihat fa in sallaha naharan fataslimatin wahidatin wa in sallaha lailan wa bitaslimatain ahsanu id warada anna salatal lail masna masna wa idza zada ba'da tasbih qawluhu wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa huwa ahsan faqad warada dhalika fi ba'd riwayat hadhihi hiya salah al-ma'thurah. Ujar Imam Al-Ghazali Jarsidin di dalam kitab Ihya Ulumuddin, maka bagian yang terakhir tadi lah, yang habis iftitah sebelum Fatihah membaca tasbih, itu yang terbaik lah, dan itu yang dipilih oleh Imam Abdullah ibn Mubarak, menghimpunkan 2 riwayat. Tapi sama aja 302 tasbihnya. Apabila sembahyang siang maka dengan salam 1, apabila sembahyangnya malam 2 kali salam. Nah, itu yang terbaik. Apabila menghendaki sembahyang malam, karena masalahnya di riwayat kalau disepakati sembahyang malam itu jangan digabung 1 kali salam, masna 2 kali sembahyang malam. Wa idza zada ba'da tasbih qawlu wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, itu lebih baiknya. Ada juga yang subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Boleh ya apabila sampai lengkap subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Setiapnya boleh juga, itu yang lebih baik. Kalau subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar boleh juga, jangan bertumburan. Tapi banyak orang yang ketujuh pendek. Jangan tahu jar sembahyang tasbih, kau boleh aja dia digabung aja jar. Ya kalau gabung aja berataan di tahiyat terakhir aja ada lawas aja. Mungkin itu baik peraya sembahyang yang tidak usah bacaan pengoler aja. Makanya dingarankan sembahyang tasbih karena banyak membaca tasbihnya. Ibahadihi as-salah al-ma'thurah.
Kemudian bermula riwayat yang kedua ini dipilih oleh kebanyakan ulama ahli sufi. Orang sufi yang memakai kebiasaan yang kedua rancak kita pakai itu bukan orang-orang sufi. Kemudian seperti Al-Ghazali dan Imam Ahmad, saudaranya Imam Al-Ghazali, dan Syekh Abi Talib Al-Makki yang mempunyai kitab Qutub pada bicara ilmu tasawuf, dan Syekh Ahmad Al-Qusasi Al-Madani dan yang lain daripada mereka itu. Adapun riwayat yang pertama tadi itu dipilih oleh beberapa ulama ahli fuqaha, bubuhan fiqih yang betul seperti ahli fiqih seperti Syekhul Islam Zakaria dan Syekh Ibn Hajar Al-Haytami dan yang lain daripada keduanya itu. Dan kata Syekh Tajuddin As-Subki dalam kitabnya Ar-Rasyih fi Salat Tasbih, apa ujarnya, wa yanbaghi lil muta'abbid an ya'mala bi hadits Ibni Abbas taratan wa bima amilahu Ibnu Mubarak ukhra. Nah, jadi sini menengahiakan ujar Imam Tajuddin As-Subki dalam kitabnya Ar-Rasyih fi Salat Tasbih, pakai aja wayah-wayah memakai bubuhan yang ahli fiqih seperti Ibn Hajar Al-Haytami, pakai karena bubuhan yang ahli sufi daripada Imam Al-Ghazali dan lain-lain, pakai keduanya sama aja, ulama juga beratannya sendiri. La ilaha illallah. Kemudian artinya siapanya bagi orang yang berbeda'ah, orang yang beribadah, bahwa terkadang ia mengamalkan al-kaifiyah sembahyang tasbih yang di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas, dan terkadang ia mengamalkan al-kaifiyah yang diriwayatkan oleh Ibnu Mubarak, itu karena kedua-dua riwayat itu sabit daripada Nabi, sama aja. Nah, syahdan bermula faedah sembahyang tasbih dan kelebihannya itu amat banyak. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat apa yang telah kita pelajari pada hari ini, manfaat dunia wal akhirah, zahirah wa batinah, zahiran wa batinan ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir Rahim. آمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خلف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. يا علو على شفاعة، يا علو على شفاعة، يا علو على شفاعة. كل قلوب يهديكم يا أهل الولاية، كل حاجة قضية، كل حاجة قضية، كل حاجة قضية. يا مسوي سويها يا محمد دويها، يا مسوي سويها يا محمد دويها، يا مسوي سويها يا محمد دويها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله